إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Habib, nou gid, nou model, nou uswatun hasana, Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala dan soura Al-Baqara, ayat nimero 216, li pe rapel nou konsernan enn realite tre inportan de insan, وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. Petet ki parfwa zot kapav pe kontan enn kiksoz, zot kapav pe deteste enn kiksoz e pa kontan li. وهو خير لكم, e sa kiksoz la li bon pou zot. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. E petet ki parfwa zot pe kontan enn kiksoz, zot pe anvi enn kiksoz, alor ki sa kiksoz la li pa bon pou zot. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Larealite se ki Allah subhanahu wa ta'ala li kone e nou insan nou pa kone. Nou insan nou pa konn ghaib, nou insan nou pa konn seki ena demin, nou insan nou pa konn seki pou arive taler, nou insan nou pa konn seki pe atann nou devan. Alor parfwa nou kapav pe kontan enn kiksoz, nou pe oule li, nou pe fer zefor pou akerir li, nou pe fer tou nou sakrifis lakoz sa, me selman dan sa kiksoz la ena ditor pou nou, sa kiksoz la li pa bon pou nou, e parfwa nou kapav pe ayir enn kiksoz, nou kapav pe deteste enn kiksoz, nou kapav pa anvi enn kiksoz, nou pe fer tou pou sove avek li, me selman ladan mem ena nou dibien. Allah subhanahu wa ta'ala li dir, فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. Petet ki zot kapav pe deteste enn kiksoz, zot pa kontan enn kiksoz, alor ki Allah subhanahu wa ta'ala li finn met boukou dibien pou zot dan sa kiksoz la. Sa se realite insan lor sa later la, frer e ser an Islam. Nou pa kone ki pe atann nou devan, nou pa kone dan ki ena nou dibien, nou pa kone dan ki ena ditor pou nou. Se zis Allah subhanahu wa ta'ala tousel ki konn ghaib e ki konn ki pe atann nou par devan e dan ki kiksoz ki ena pou nou ditor oubien dibien. Alor, kan enn dimoun ki ena iman, li konn sa realite, so reaksion otomatik, so reaksion normal, otomatik dan sa dimoun ki ena iman, se ki ninport ki swa ki li ena pou fer dan so lavi, ninport ki desizion ki li ena pou li pran dan so lavi, li les sa dan lame so Rab Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki ena tou konesans. Selwi li konn kot ena nou dibien, kot ena ditor pou nou, ki kiksoz ki benefik pou nou, ki kiksoz ki pou fer nou ditor, pa pou benefisie nou. Alor, nou les sa dan lame nou Rab Allah subhanahu wa ta'ala, pou li, li swazir, e pena dout Allah subhanahu wa ta'ala, li finn dekret tou seki bon pou enn dimoun ki ena iman. Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret tou seki bon pou enn dimoun ki ena iman. Alor Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Dan enn hadith ki raporte par Jabir ibn Abdillah, radiyallahu anhuma, li finn ansegn nou, bann ki ena iman, enn kiksoz tre inportan. Enn kiksoz tre inportan ki bann savan zot dir se enn sunna. Se enn sunna, vedir li pa enn kiksoz ki obligatwar, ki si enn dimoun pa'nn fer li, li fer enn pese. Non, me selman li enn sunna, vedir li enn kiksoz ki otman rekomande pou ki enn dimoun fer li, e kan li fer li, premierman, li gagn rekonpans avek Allah subhanahu wa ta'ala, li gagn sawab zis par fer sa aksion la. Li gagn sawab avek Allah subhanahu wa ta'ala, parski li pe met an pratik enn sunna, e anmemtan li sin e sof kont al pran bann desizion ki pli tar pou fer li ditor. Li prezerv limem e li protez limem kont al pran bann desizion e al fer bann swa par so lespri, par so lintansion, par so lide. Li al pran bann desizion e li al fer bann swa ki finalman li al trouv sa, li'nn al fer le move swa e li trouv li sa pe fer li lemal e pe fer li ditor dan sa dunya e dan axirat. Alor Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li finn ansegn nou enn kiksoz ki apel al-istikhara. Al-istikhara ki vedir demann pou fer enn swa. Demann pou fer enn swa. Demann ninport ki enn kikenn pou fer enn swa. Vedir al-istikhara. E pli presizeman, salatul istikhara, se ki mo fer salat pou ki mo demann Allah subhanahu wa ta'ala pou fer le swa pou mwa, ninport kan mo ena enn desizion pou mo pran e mo ena enn swa a fer. Jabir ibn Abdillah anhuma, li dir, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمنا الاستخارة في الأمور كلها كما يعلمنا السورة من القرآن. Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn so bann sahaba pou fer al-istikhara dan tou zot bann kiksoz. Dan ninport ki swa ki zot ena pou fer, dan ninport ki desizion ki zot ena pou pran, li ki kantite li enn desizion inportan, enn gran desizion pou li fer, pou li pran, oubien enn zafer sinp e banal ki li kapav ete, ninport ki desizion ki zot ena pou pran, ninport ki swa ki zot ena pou fer, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn zot pou fer istikhara, parey kouma li ti pe ansegn zot enn soura depi dan Koran. Subhanallah. Imazinn, frer e ser an Islam, enn soura finn desann, wahi finn desann lor leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki kantite prekosion Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe pran, ki kantite bann mezir li ti finn pran pou ki li asire ki sa soura li res intak kouma li finn desann, san okenn manipilasion, san okenn azoute, retire, sanzman, san okenn modifikasion, afin ki zordi nou, apre 14 siek, nou ena enn Koran avek nou ki pena okenn modifikasion ladan, exakteman intak kouma li ti revele 14 siek de sela. Ki kantite prekosion ki Rasoul sallam finn pran? Ki kantite metikile li ti metikile? Si nou al etidie sira, nou pou al trouve Rasoulullah sallam de so vivan, apre so lamor, bann sahaba, bann kalif, ki kantite metikile zot ti metikile pou asire ki sa Koran li res intak kouma li ti revele e pa gagn okenn modifikasion ladan. Koumsa Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe ansegn so bann sahaba pou fer istikhara, li ti pe ansegn zot salatul istikhara, li ti pe ansegn zot dua istikhara, kouma dir li ti pe ansegn zot enn soura depi dan Koran. Sa kalite la, li ti pe ansegn zot sa kiksoz. Ki kalite inportan, li inportan. Ki kalite inportan, li inportan sa kiksoz la dan lavi de enn dimoun ki ena iman. E li dir, yaqul, "Idha hamma ahadukum bil amri," kan enn kikenn parmi zot finn pran desizion pou li fer enn kiksoz, finn determine pou li fer enn kiksoz, kan enn kikenn parmi zot finn determine pou li fer enn kiksoz, "Falyarka rak'atayni min ghayril farida," ki li fer de rakat swalat ki pa faraz, de rakat swalat ki pa faraz. Alor la, bann savan inn diverze. Eski sa de rakat swalat ki mo bizin fer la, swalat pou istikhara, eski se de rakat swalat spesifik ki mo fer zis lakoz istikhara, ki zot apel li swalatul istikhara, oubien li kapav ninport ki enn namaz ki nafil, osi lontan ki li pa enn namaz faraz? Alor, bann savan inn diverze an de lopinion, ena ki'nn dir li bizin de rakat spesifik pou istikhara, ena ki'nn dir, bazan lor sa hadith la, so wordings, zot dir non, enn fwa ki li pa enn namaz ki faraz, li sunna, li nafil, ninport ki nafil li ete, irespektif, mo gagn drwa, kan mo pe fer sa namaz la, mo fer istikhara. Enn fwa ki li pa enn namaz ki faraz, parski Rasul sallam finn dir, "Falyarka rakatayni", ki li fer de rakat namaz, "min ghayri farida", de rakat namaz ki pa faraz. Donk, dimoman ki li pa faraz, bann savan dir, ok, mo kapav fer istikhara atraver sa de rakat namaz ki mo pe fer la. Answit, Leprofet sallam li dir, "Thumma liyaqul." Kan li fini fer sa de rakat swalat, ki li dir? Ki li pou dir? Samem ki nou apel dua istikhara. Dua istikhara, ki kan nou fini fer sa de rakat swalat, nou fer sa dua avek Allah e nou inplor Allah, nou sipliye Allah pou ki li swazir seki meyer e seki bon pou nou, seki ena nou dibien ladan, e li elwagn nou avek tou seki ena nou ditor ladan. Alor la osi, bann savan diverze, ki ler, kot sa, pandan sa de rakat swalat, a ki moman ki mo fer sa dua? Alor, bann savan diverze, ena finn dir ki kan mo fini fer salam, apre salam, lerla mo fer dua la. E ena finn dir non, parski bann pli meyer plas pou fer dua, se pandan swalat, kan mo dan sijda e avan mo fer salam. Alor zot dir, kan mo'nn terminn mo swalat, mo'nn fini fer tou seki ena pou fer dan swalat, mo'nn fini fer tahiyat, Dawood Ibrahim, mo'nn fini fer tou, zis avan mo fer salam, lerla mo lir sa dua la. Alor bann savan diverze dan de lopinion, lopinion ki nou, nou pli konvinki ladan, alor nou fer li, personn pa kapav vinn dir ki seki li pe fer pli meyer e seki so kamarad pe fer, li pa bon. Alor, bann savan finn interpret sa parol di Profet sallam, kan li'nn terminn so swalat, apre li fer sa, bann savan inn interpret li, kan li'nn terminn sa, kan li'nn fini fer salam, e bann savan inn interpret li, kan li'nn terminn so swalat, vedir, kan li'nn fini fer tou seki ena pou fer dan so swalat, zis avan li fer salam, lerla li fer sa dua, epi li fer salam, parski samem pli meyer moman pou li fer dua. Alor, ki dua li fer? Li inportan pou nou konpran sa dua, frer e ser an Islam. Parski petet, lakoz nou pa konpran ki ena dan sa dua, alor bien souvan nou negliz li. Konbien parmi nou, konbien parmi nou, konbien fwa dan so lavi li'nn pran bann desizion, linportans minim oubien inportans ki bien gran, bann desizion bien mazer dan so lavi? Konbien parmi nou, konbien desizion li'nn pran dan so lavi san ki li fer istikhara, li nek inn pran desizion, li'nn ale? E answit, finalman, li trouv li'nn al gagn kogn par devan. Li trouv li'nn al gagn kogn par devan. Get sa, si mo ti kone, mo pa ti pou fer sa, hein. Get sa, si mo ti kone, mo pa ti pou fer. Be, zame mo pou kone, parski mo pa konn ghaib mwa. Mo pa konn ghaib mwa, ki si mo ti kone? Mo pa konn ghaib mwa, e zame mo pou konn ghaib. Lakoz sa ki finn ansegn mwa, al dir selwi, al sipliye selwi ki li, li konn ghaib. Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki li konn tou. E pena nanye ki andeor so konesans. Al demann li, al sipliye li e dir li fer leswa pou nou. Dir li fer leswa pou mwa. Ninport ki desizion mo ena pou pran, bann savan dir ninport ki li ete. Mo ena pou al aste enn loto, mo ena pou aste enn later, mo ena pou al aste enn lakaz, mo ena pou al fer enn vwayaz, al fer enn biznes, ena pou al swazir enn garson oubien enn tifi pou marye, oubien ninport ki desizion ki mo ena pou pran dan mo lavi. Rasul li dir, "Waliyaqul, thumma liyaqul", answit ki li dir, "Allahumma, o Allah, inni, sertennman mwa, astakhiruka bi ilmik, mo demann twa pou to swazir pou mwa, bazan lor to konesans infini ki to ena. Wa astaqdiruka bi qudratik, e mo demann twa pou to dekret pou mwa, bazan lor lefe ki twa to dekrete, pou to dekret pou mwa seki bon e seki meyer pou mwa. وأسألك من فضلك العظيم, e o Allah, mo demann twa de to faver enorm. فإنك تقدر, kar sertennman twa, o Allah, twa ki dekrete, ولا أقدر, mo pena okenn kapasite pou dekret nanye mwa. Twa ki dekret tou. وتعلم ولا أعلم, e twa to kone, mo pa konn nanye mwa, mo pena okenn konesans, mo konesans li bien tigit. وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Allah pe met nou o defi konsernan konesans, zot pa'nn gagn nanye exsepte tigit. وتعلم ولا أعلم, twa to kone, mo pa kone. وأنت علام الغيوب, e o twa Allah, twa to selwi ki to ena konesans de tou seki invizib, twa to konn tou seki ghaib. اللهم, o Allah, إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي. O Allah, si twa to trouve, si twa dan to konesans infini ki to posede, twa to trouve ki sa kitsoz la li bon pou mwa, ena dibien pou mwa ladan. في ديني, dan mo din, ومعاشي, dan mo lavi lor sa dunya, وعاقبة أمري, e bann konsekans final ki pe atann mwa par devan, عاجله وآجله, dan sa dunya osi bien ki dan axirat, bann konsekans ki pe atann mwa devan swit a sa kitsoz la e sa desizion ki mo pran la. Si twa to trouve ki sa kitsoz la li bon pou mwa, dan mo din, dan mo dunya, dan mo axirat, dan tou, فاقدره لي, o Allah, dekret sa pou mwa. Dekret sa pou mwa. Realiz li pou mwa. Fer mwa resi ladan. E pa zis dekret li pou mwa, o Allah, non. فاقدره لي, dekret li pou mwa, ويسره لي, e fer li vinn fasil pou mwa. Fer li vinn fasil pou mwa, o Allah. Parfwa enn kitsoz li kapav bon pou mwa, me selman sa kantite zefor ki mo bizin fer pou gagn li la, sa kantite lite ki mo bizin lite pou gagn li la, kan mo'nn gagn li, koumadir aster mo'nn plat, mo'nn fini net. Telman mo'nn lite pou mo gagn li. O Allah, dekret li pou mwa. ويسره لي, e fer li vinn fasil pou mwa. Fer mwa gagn li fasil, e fer li vinn fasil pou mwa. Allah, فاقدره لي ويسره لي، ثم بارك لي فيه. E o Allah, answit, met barakat pou mwa ladan. Answit, met barakat pou mwa ladan. Beni sa kitsoz la. Met barakat pou mwa dan sa kitsoz la, o Allah, si li bon pou mwa. وإن كنت تعلم. E o Allah, si twa to trouve, dan to konesans infini, sa kitsoz la li pa bon pou mwa, ena ditor pou mwa ladan, ena pa bon ki pe atann mwa devan, ena bann konsekans nefas ki pe atann mwa devan, شر لي, li pa bon pou mwa, li lemal pou mwa, في ديني, dan mo din, ومعاشي, dan mo dunya, dan mo lavi, وعاقبة أمري, e mo bann konsekans devan, عاجله, dan sa dunya, وآجله, e dan axirat, lede. Si to trouve ki sa kitsoz la li pa bon pou mwa, فاصرفه عني, o Allah, elwagn mwa avek sa kitsoz. Elwagn sa kitsoz la de mwa. فاصرفه عني, o Allah, elwagn sa kitsoz la de mwa. واصرفني عنه, e o Allah, elwagn mwa de sa kitsoz la. Pa zis elwagn kitsoz la avek mwa. Parfwa, Allah, li kapav pe elwagn enn kitsoz avek mwa. Li pa les mwa gagn li, selman mo pe gard deryer li mwa. Mwa, mo pe fini tou mo lenerzi pou mo gagn li mwa. Me Allah pe elwagn limem avek mwa parski Allah finn trouve li pa bon pou mwa, li pa le mo ditor, li pa oule mo gagn problem, li oule mo dibien, li pe elwagn kitsoz la avek mwa, mo pe gard deryer limem mwa. Mo pe donn tou mo lenerzi ladan mwa. Mo pe depans tou mo resours ladan mwa, parski mwa, mo trouv li bon mwa. Non, o Allah. فاصرفه عني, elwagn sa de mwa, واصرفني عنه, e elwagn mwa avek li. Pa fer mwa galoup deryer li si li pa bon pou mwa. Elwagn mwa avek li. واقدر لي الخير حيث كان. E dekret pou mwa, o Allah, seki bon. Dekret pou mwa, o Allah, seki bon. حيث كان, ninport kot li ete, sa kitsoz ki bon la. Ninport kot li ete, konbien lwin li kapav ete avek mwa, konbien mwa mo kapav pe trouv li inposib, sa kitsoz la, irealizab, pa pou kapav, tro difisil, tro sa. O Allah, si li bon pou mwa, dekret li pou mwa ninport kot li ete. E fer li vinn fasil pou mwa. ثم أرضني به. E answit, o Allah, fer mwa satisfe avek sa seki to'nn dekrete pou mwa la, seki bon la. ثم أرضني به. E sa, li extrememan inportan, sa dernie fraz la, frer e ser an Islam. Sa dernie fraz, ثم أرضني به. O Allah, answit, fer mwa satisfe avek sa seki to'nn dekrete pou mwa la, seki bon la. Parfwa, frer e ser an Islam, enn dimoun linn fer istikhara li. Linn fer istikhara li. Sinserman, li finn sipliye Allah, "O Allah, dekret seki bon pou mwa, swazir seki bon pou mwa, fasilit seki bon pou mwa, fer mwa realiz seki bon, fer mwa pran desizion ki bon." E Allah finn fer li pran desizion ki bizin. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, kouma li dir, "Wa lanabluwannakum." Nou pou teste zot. Allah, li pou teste nou. Am hasibtum an, ahasiban nasu an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Eski dimoun krwar ki li nek pou dir, "Amanna, mo'nn amenn iman," apre pa pou teste li? Allah pou teste li. Alor parfwa Allah subhanahu wa ta'ala, kan li finn fer nou fer leswa ki bizin, ki ena dibien, boukou dibien pou nou ladan, me selman ant, omilie, Allah li fer nou kogn enn tigit. Allah li fer nou gagn enn ti problem pou teste nou, pou get nou sinserite, pou gete konbien mo ti sinser kan mo finn dir li, "O Allah, swazir seki bon pou mwa. O Allah, mo plas mo konfians dan twa. O Allah, twa swazir seki bon pou mwa." Allah teste nou. Allah teste nou par enn ti problem, enn ti difikilte. Alor ki mo dir aler la? Taye, pa fasil sa. Mo'nn fer istikhara si problem. Mo'nn fer istikhara, mo'nn dir Allah swazir pou mwa. Alor Allah swazir pou mwa la, ki mo gagn sa problem la, la. Fail. Thumma ardini bi, o Allah, apre kan to finn desid li, kan to finn fer leswa, kan to'nn dekret seki bon la pou mwa, o Allah, fer mwa satisfe avek seki to'nn dekrete. Fer mwa satisfe avek seki to'nn dekrete. Kisannla ki'nn dir mwa ki kan mo'nn fer istikhara, e mo finn demann Allah pou fer leswa pou mwa, e kan mo finn fer leswa ki bizin, mo pa pou gagn okenn problem? Kisannla ki'nn dir mwa sa? Kot inn dir mwa sa? Eski inn met sa kloz la ladan? Ki kan Allah finn dekret seki bon pou mwa, mo pa pou gagn okenn problem, mo pa pou gagn okenn difikilte? Pa'nn dir mwa sa. Allah pou teste mwa li. Mo kapav pou gagn enn ti problem, me selman devan, sa pou protez mwa avek bann difikilte ki milion fwa ki ti pou pli grav. Ki si mo pa ti gagn sa problem la, mo pa ti gagn sa difikilte la, par devan mo ti pou gagn bann difikilte ki milion fwa pli grav. Allah finn protez mwa kont sa avek enn ti problem ki mo'nn gagne isi. Me lakel ki pli meyer ladan la? Me selman mo pa konn ghaib mwa. Kan mo pa konn ghaib, shaytan vinn zwe ar mwa. Kan mo pa konn ghaib e mo pa konn realite de sa dwa, shaytan vinn manipil mwa, shaytan vinn fer mwa derape. Thumma ardini bih, o Allah, answit fer mwa satisfe avek seki to'nn dekrete pou mwa. Nou Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou tawfiq. Pou ki vreman, kouma enn dimoun ki ena iman, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa idha azamta fatawakkal ala Allah, inna Allaha yuhibbul mutawakkilin." Kan to'nn pran enn desizion pou to fer enn kiksoz, plas to konfians dan Allah. Plas to konfians dan Allah, Allah li kontan bann ki plas zot konfians dan li. Ki Allah li fer nou vinn dan sa kategori de bann krwayan. Bann ki vreman zot plas zot konfians dan Allah e zot les Allah subhanahu wa ta'ala fer leswa pou zot. Inna Allaha yakhluqu wa yakhtar. Ma kana lahumul khiyara. Allah subhanahu wa ta'ala, li kre seki li anvi e li swazir seki li anvi. Apar Allah subhanahu wa ta'ala, personn pena leswa pou li fer ninport, pou li desid ninport kwa e pou li swazir ninport kwa. Se Allah subhanahu wa ta'ala, li, li kre e li, li swazir. Nou les, ki Allah donn nou sa tawfik pou ki vreman nou les Allah subhanahu wa ta'ala, li, li swazir pou nou e li fer nou satisfe avek seki li swazir pou nou. بارك الله لنا ولكم في الآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Grander, eloz e remersiman pou Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala anvay so lape, so mizerikord an abondans lor so Khalil, Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam lord dan so Koran. E li dir, "Wa shawirhum fil amr." وإذا عزمت فتوكل على الله. Allah subhanahu wa ta'ala dir, وشاورهم في الأمر, pran bann konsey avek bann la, vedir bann sahaba, avek so bann konpagnon. Allah pe ordonn Rasoulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou ki li pran konsey avek so bann sahaba, li selwi ki gagn wahi avek Allah subhanahu wa ta'ala. Rasoulullah sallam, selwi ki gagn wahi avek Allah subhanahu wa ta'ala, Koran desann lor li pou ordonn li ki li bizin fer, ki li bizin pa fer. Me selman Allah pe ordonn li pran konsey avek bann sahaba, pran konsey avek zot. Answit, وإذا عزمت فتوكل على الله, e kan to pran to desizion pou to fer enn kiksoz, plas to konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, bann savan zot dir ki enn adab tre inportan dan fer istikhara, se ki avan mo fer istikhara, mo pran bann konsey. Mo pran bann konsey avek bann dimoun ki ena konesans dan lamatier. Allah subhanahu wa ta'ala dir, فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. Demann bann selwi ki ena konesans, si twa to pena konesans. Alor, enn kiksoz ki tre inportan, sa bann savan dir li form parti dan الأخذ بالأسباب, ki enn dimoun li servi bann mwayin ki bizin. Li pa zis plas konfians dan Allah san ki li servi bann mwayin ki bizin. Non. Vre plas konfians dan Allah, se mo servi mwayin ki bizin, answit mo plas konfians dan Allah. Sa se tawakkul. Par kont, mo pa servi mwayin e answit mo nek plas konfians dan Allah, apel sa tawakul, enn fos konfians, enn pretansion de konfians. Me tawakkul, se mo servi mwayin ki bizin avan, apre mo plas konfians dan Allah. Alor, mwayin ki bizin, se avan mo fer istikhara, mo sers konsey. Mo demann bann ki ena konesans dan lamatier. Mo demann zot, mo pran bann konsey avek zot. Mo get so pour e so kont. Mo fini analiz tou. Apre, alafin, avan ki mo al delavan, avan ki mo al delavan pou mo pran leswa, pou mo pran desizion, pou mo fer oubien pa fer, final, mo fer istikhara e mo les leswa final dan lame Allah subhanahu wa ta'ala. Sa se fason de fer pou istikhara. Pa kouma ena dimoun, li fini fer istikhara, li, apre li pou al sers konsey. Fini fer istikhara, li fini met dan lame Allah. Apre li pou al sers konsey, e la kan dimoun la dir li fer, li fer, kan dimoun la dir li pa fer, li pa fer. Me kisannla so konsey linn pran la? Kisannla so desizion linn pran la? Allah oubien dimoun? Donk, li fini pran konsey avan. Lerla li al met final dan lame Allah. Parski konsey la ou pa kone, ou konsey sa dimoun ki pe donn ou konsey la, li pe donn ou enn bon konsey oubien pa enn bon konsey. E zordi sa kantite malonete ki ena la. Nou tou nou dir, ayo, tro boukou malonet. Tro boukou dimoun anbet dimoun, dimoun malonet, pa kone si pa bon, pa bon, li pe dir twa fer seki bon, oubien li pe rod ranpli so pos. Dokter, ou al get dokter, li dir ou bizin fer operasion, pa kone si pa vremem bizin fer operasion, oubien li pe rod gagn kas. Nou tou nou kone sa. Donk, fini pran tou ransegnman avan, apre final, ou al fer istikhara, ou dir Allah subhanahu wa ta'ala pran desizion pou ou e fer lemeyer swa pou ou. Sa se adab istikhara. E lot adab konsernan istikhara, frer e ser an Islam, se ki istikhara nou pa fer pou enn kiksoz ki haram. Istikhara nou pa fer pou enn kiksoz ki Allah inn fini dir nou sa li haram sa, nou pa gagn drwa fer li. Nou al fer istikhara, "O Allah, si li bon pou mwa, fer mwa fer li, dekret li pou mwa, si li pa bon, pa dekret li pou mwa." Be inn fini dir twa ki li pa bon sa, ki istikhara ki to pe fer? Inn fini dir twa li pa bon sa. Mo pe anvi al travay dan lizinn divin. "O Allah, si li bon pou mwa, fer mwa gagn travay la, si li pa bon, pa fer mwa gagn li." Be inn fini dir twa sa, to pa gagn drwa travay laba. Malediksion Allah Taala lor tou bann dimoun ki ena relasion avek fabrikasion, transportasion, lavant e konsomasion de divin, de lalkol. Malediksion Allah Taala lor tou. 10 kategori dimoun. Inn fini dir twa sa, be ki to pe fer istikhara aster? Donk, pena istikhara la. Istikhara nou fer pou enn kiksoz ki halal. Me selman mem ki li halal, nou pa kone si pa li bon pou mwa, be li pa bon. Alor, lerla mo fer istikhara. Mo pa fer istikhara pou enn kiksoz ki haram. Answit, istikhara, enn lot masala konsernan istikhara, kan mo fer li, ki ler mo fer li? Eski ena enn ler spesifik mo fer li? Bann savan dir non. Pena okenn ler muhaddad ki finn dekrete, spesifik, limite pou ki mo fer salatul istikhara. Salatul istikhara, mo gagn drwa fer li a ninport ki ler, a ninport ki moman. Di moman ki mo ena enn swa pou mo fer. Ziska bann savan dir mem dan ler kot pa gagn drwa fer namaz nafil. Ena bann savan, la osi savan diverze, ena dir non, dan hal la nou pa fer, me lopinion ki paret pli otantik, se ki mem dan sa bann ler la, mo gagn drwa fer li, parski ena enn rezon pou mo fer li. Ena enn rezon pou mo fer li. Imazinn enn dimoun, li fini fer, fek fer namaz asar, apre 1 er tan edmi pou ena namaz magrib. Kouma li fini fer namaz asar, pa gagn drwa fer namaz nafil ziska kouse disoley, ziska magrib. Inn gagn enn problem, enn aksidan, enn sipa kiete, enn malad, bizin pran enn desizion, irzans, imediat. Ki pou fer la? Operasion, pa operasion, oubien ki pou al fer, ki dokter pou al gete, sipa ki pou fer la. Bizin enn desizion imediat. Ki li dir? E atann, kan soley kouse, kan fini fer magrib la, mo fer istikhara, mo donn repons. Li pou dir sa la? Ena lozik ladan? Ena lozik ladan? Oubien li dir, non, atann, kan mo al dormi, avan mo dormi, mo pou fer, apre kan mo al dormi, la mo pou trouv rev. Lerla mo pou kone ki bizin fer. Ena lozik ladan? Bann savan dir ninport ki ler, ninport ki moman, si ena enn nesesite pou mo pran enn desizion, pou mo fer enn swa an irzans, mo gagn drwa fer mo istikhara an plas toutswit. Pena enn ler ki mo pa gagn drwa fer li. Parski ena enn rezon pou mo fer li. Answit, kan mo fini fer li, mo pa bizin koz ar personn, mo bizin al dormi, dan somey, mo pou trouv rev, mo pou trouv sipa lalimier ver oubien lalimier rouz, mo pou trouv robo. Tousala se bann bida ki dimoun inn invante. Tousala se bann bida ki dimoun inn invante. Pena okenn sa bann nesesite, bann kondision, e pena okenn rev ki mo sipoze trouve. Si Allah, li anvi, li fer mwa trouv rev, li, so desizion. Li fer seki li anvi, me selman pena okenn obligasion ki mo bizin trouv rev. Pena okenn obligasion, kondision ki mo pou trouv rev. Non, Allah subhanahu wa ta'ala, li, li pou fasilit sa pou mwa. Allah, li pou fer sa kiksoz la vinn fasil pou mwa, e mo pou trouv mo semin pou ouver, pou mo kapav fer li, e sa kiksoz la pou realize, e mo pou trouv mwa, mo leker finn satisfe avek sa swa ki mo finn pran, ki mo finn fer, sa desizion ki mo finn pran pou mo al fer seki bizin. Mo pou trouv mo leker finn satisfe avek sa kiksoz la e mo pou al fer li avek enn leker kontan. Sa se kouma nou fer salatul istikhara e nou les Allah subhanahu wa ta'ala desid pou nou. Ibn Taymiyyah rahimahullah, li dir, "Ma nadima." Zame li pou regrete dan so lavi sa kikenn la. Ki sa kikenn? Istakhara, istakhara al-Khaliq wa tashawara al-makhluqin. Selwi ki li finn sers konsey avek bann kreatir, bann dimoun, e answit li finn demann Allah subhanahu wa ta'ala pou pran desizion pou li e pou fer leswa pou li. Sa dimoun la, si li swiv sa prinsip la, zame dan so lavi li pou regrete pou ninport ki desizion ki li finn pran e ninport ki swa ki li finn fer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala, ki Allah subhanahu wa ta'ala li donn nou tawfiq pou ki vreman nou met an pratik sa sunna de nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki vreman Allah li fer sa vinn enn zafer normal dan nou lavi de toulezour, gramatin tanto, dan tou nou bann desizion ki nou ena pou pran, dan tou nou bann swa ki nou ena pou fer, afin ki zame nou pa regrete dan nou lavi pou swa ki nou finn fer e desizion ki nou finn pran. Wa aqimis salah.